Greater Diphu Bazar Committee atum pen chepatirpi ponsi aningkanvang ason Diphu town ahithi along Than Rongker karkli ponbom asonsi penang an ingdeng pho Diphu ahithi along Than Rongker arkli ponlo. Kedamtang Thangthang niphai 27 arni Diphu ahithi along Than Rongker karkli pon ahut kurusar atum pen pherangke angno nangkepachinidun atengke vomut vokanta mesen lapen hanve akanta mesen pusi ningjepon. Sonsi laso along Hemphu Mukrang Rasinja ase karkli kurusar Borsing Tokbi, Diphu Athan ase karkli kurusar Lindok Ronghang, Derom ase karkli kurusar Kama Rongpi, Inglongkiri ase karkli kurusar Longsing Rongpi, Inglongkiri ariso ase karkli kurusar Lindok Rongpi atum pensi arkli ponlo. Halapu GDBC amaiphu Tingkreng Rongpi pen pherangke angno lam kejai pon atengke penang an ingdeng pho aphong Than Rongker Diphu ahithi along arkli ponlonglo. Laso along kurusar atum pen tame mesen me-et, lasi kevangji hithi along tame mephun me-etji pusi klardak alamthe pherangke angno nangpachinidun. Lapen bangso along Greater Diphu Bazar Committee dunmaiphu Sarim Tokbi lapen klembangphu bangphi atum chetongdunsi kadokave kulat kedo atum pen an esan chorap pruisi ingsamjin pen pachunpon. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.